Шупашкарта наци кӗрешӗвӗ енӗпе пӗрремӗш уҫӑ чемпионат иртрӗ. Унта мала тухассишӗн тӗрлӗ регионтан килсе ҫитнӗ атлетсем тупӑшрӗҫ. Ҫак спорт тӗсӗн малашлӑхӗ пирки Леонид Петров корреспондент сюжетӗнче. Кӗрешӳ кавирӗ ҫинче хӑйсен вӑйне тӗрӗслеме спортсменсем пилӗк регионтан пухӑннӑ. Чӑваш Ен, Марий Элпа Тутарстан тата Чӗмпӗрпе Чулхула облаҫӗсем. Хамӑр республика чысне сакӑр муниципалитетри ултӑ атлет хӳтӗлерӗ. Кӗрешӳҫӗсем медальсене ҫӗнсе илессишӗн пилӗк виҫе ушкӑнӗнче тупӑшрӗҫ. Наци кӗрешӗвӗпе кӑсӑкланакансемпе пӗрлех дзюдоистсем, самбистсем, ирӗклӗ майпа кӗрешекенсем вӑй виҫрӗҫ. Ӑмӑрту умӗн спортсменсене сумлӑ хӑнасем ӑнӑҫу сунчӗҫ. Ырӑ кун пултӑр, хаклӑ юлташсем, хаклӑ ӑмӑртуҫӑсем, тренерсем. Ман шутпа, эпир ҫак питӗ чаплӑ ӑмӑртӑва хамӑр чӑваш нацийӗн кӗрешӗвне пухӑнни ман шутпа питӗ паллӑ самант. Кӑҫал республикӑра Наци кӗрешӗвӗн федерацийӗ обществӑлла организацие йӗркелени ку спорт тӗсне аталантарма пулӑшӗ. Патшалӑх аккредитацине илни Чӑваш Енре ӑмӑртусем ирттерме, спортсменсене разрядсем пама, районсемпе хуласенче ятарлӑ шкулсем уҫма май парать. Аван, что пирӗн ҫак ӑмӑртӑва ытти регионсенче килчӗҫ. Питӗ шанса тӑрас килет чӑваш кӗрешӗвӗ малашне тата вӑйлӑрах аталанасса. Алӑпиллӗк киловыйсен ушкӑнӗнче Канаш районӗн каччи, Олимп резервӗн шкулӗнче вӗренекен Антон Георгиев палӑрчӗ. Ӑна финалта ҫӗнтерме виҫӗ ҫеккунт кирлӗ пулчӗ. Ну, эп уже тухаччен хатӗрлерӗм ӗнтӗ ӑна. А тем более кӑҫал тухрӑм унпа кӗрешме. Эп куртӑм, унӑн урисем ҫывӑх тӑнӑ. А унта аякка тӑратаҫ. А вот ҫывӑх тӑнипе эп ӑна резко ҫам пек зашагивание турӑм. Вара вот кара ҫам пек. Паянхи кун наци кӗрешӗвӗ Атӑл тата Урал тӑрӑхӗнчи чӑвашсем пурӑнакан ҫичӗ регионта аталаннӑ. Шупашкарта кӑна ку спорт енӗпе тупӑшма тӑватӑ шкулта вӗрентеҫҫӗ. Кӗрешӳ ҫавӑн пекех ытти районпа хулара та вӑй илсе пырать. Физкультура тата спорт министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, вӑтӑр тренер квалификацие ӳстерекен ятарлӑ курссене пӗтернӗ. Ҫавӑнпа та акнӑ вӑрлӑх кӗҫех ҫимӗҫ парасса кӗтме пулать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Георгий Кривошеин.